Ayo. Terus. Ya. Cia, cia. Ya, sadiki le. Terus. Cia. Cia. Ya, boleh. Stop, stop. Awas. Malu pas sadiki. Pas. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan, rahayu. Pagi, Utu. Eh, selamat pagi, Dora. Kiapa le ngana do kurang da bato-bato? Kukehe, kukehe, Rike. Iyo, tako kehe, ko kehe. Ah, Utu tada lia Utu pe. Apa? Warna baju rupa cerah ceria. Cerah, warna-warni. Colorful. Hey, colorful. Rupa apa ada? Pokoknya sama deng tu pelangi-pelangi. Alangkah indahnya. Alangkah indahnya. Iya. Ah, hidup rukun dan damai. Dora, tadi do Dora bilang, "Tu ngana do kurang rupa bandera hias bajalang." Umbul-umbul. Umbul-umbul kata. Tu bilang, "Kalau umbul-umbul dulu kan warna-warni." Iya. Sekarang kan tu so nyanda, kurang da merah putih, merah putih. Iya, rupa kalau rupa dulu kan. Iya. Iya. Kalau umbul-umbul dulu warna-warni, ya betul. Iya. Cuma sekarang so nyanda ada. So nyanda. Cuma memang merah putih, merah putih. Iya, iya, iya. Tahu juga kalau bicara umbul-umbul, eh. Cuma itu kalau biasa kalau bermacam-macam bendera itu ada waktu apa, Utu? Kalau bukan Piala Dunia. Ah, itu. Piala Eropa. Apa dang, khususnya di sepak bola. Iyo. Mar betul, kita di luar baku sedu ini, Utu, eh. Memang cerah sekali, colorful. Full, full memang. Apa kabar Utu ini hari, dang? Ada sehat-sehat, bae-bae, aman-aman, lancar-lancar, samua dang, no? Ya, torang mo sapa dulu torang pe pendengar. Jang torang so mo tabacirita lei. So mo tabacirita orang lei, betul to? Selamat pagi. Salam jo dulu, ne. Iya. Kita ada mo bapresensi nyanda lama. Selamat pagi samua. Pagi samua. Iyo, itu torang pe pendengar-pendengar setia, penonton-penonton setia yang ada babadengar, babauni di rumah, selamat pagi. Yang ada babadengar di radio, radio kacili maupun radio basar, yang ada babauni di YouTube, lantaran ko RRI sudah di ujung jari. Dorang bilang, "Tonton yang Anda dengar." Iya, kalau dulu RRI cuma biasa di radio, mar sekarang so boleh menonton yang ngana da dengar. Nah, selamat pagi samua yang ada babadengar di rumah. Apa kabar yang ada babadengar di oto, yang mungkin dalam perjalanan, hati-hati di jalang, semoga tiba dengan selamat. Yang ada babadengar juga di pasar. Biasanya di pasar-pasar, dorang ja badengar, baik ada badengar di radio sandiri maupun ada badengar di toa. Iya, di pasar-pasar, semoga jo capat banya yang laku, kang. Banya orang pembeli, banya yang banya batawar. Sebab kadang-kadang juga tu harga ikang nae, harga beras nae, harga rampa-rampa nae. Mar dorang bilang, "Itu so biasa. Ah, yang penting kata ada." Iyo to? Ada, Utu. Ada. Kita tadengar Utu rupa sosa. Oke. Jangan lupa lia torang pe oma opa katu. Iyo, kang. Torang pe lansia-lansia, oma opa. Yang di panti asuhan, yang ada di panti werda. Panti werda, so ganteng-ganteng, so cantik-cantik. So cantik-cantik. Ah, so abis mandi dorang bilang, so bapupur. Kong badengar Baober. Ah, selamat pagi. Torang pe om-om, tanta-tanta, nyong-nyong, nona-nona, deng ade-ade samua. Torang pe ade-ade samua. Torang pe pemerintah le untuk nya sapa? Iyo, torang pe pemerintah, baik yang ada di pusat, presiden dan wakil presiden, torang pe menteri-menteri, kabinet merah putih. Selamat pagi, pembantu-pembantu juga yang ada torang pe daerah le, Dora. Oh iyo, torang pe gubernur, wakil gubernur, wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati. Harapan da sehat-sehat, da nyaman-nyaman. Camat, lurah. Jaga. Sampe di kapala-kapala jaga, Mawete. Nah. Itu pemerintah. Yang ada babadengar juga, yang ada babadengar di kantin-kantin pembangunan. Biasa pagi-pagi bagini dong sampe bilang, "Sudah tersedia," iya to, sayur santang dicampur dengan ikang garang. Aduh. Cakalang fufu santang. Sangka cakalang pula gorso. Apa itu tuh? Goreng sous. Iya, dong kurang jaga kase pende dorang. Kase pende, ntar talalu panjang. So talalu panjang, salah-salah kong mo tulis goreng sous. Pokoknya ada tersedia. Yang ada babadengar juga di kapal-kapal, di bandara-bandara, selamat pagi samua. Pelabuhan, di pelabuhan. Di pelabuhan. Pelabuhan Bitung, pelabuhan Manado. Iyo, ada di sini, di pelabuhan di sini apa ada? Di Likupang, di Amurang. Pokoknya yang terutama di pelabuhan hati. Asik. Aduh. Eh, Utu dapa le pagi-pagi. Ada yang tersenyum ini Utu lia-lia. Nyari kita tawa dia, Dora. Eh, sapa? Kita boleh mo kepo. Sapa? Pelabuhan hati. Oh, pelabuhan hati. Oh, Ola. Selamat pagi. Selamat pagi jo samua, sehat-sehat kang. Ah, torang kok cuma ja pancing-pancing tatawa. Iyo. Iyo to, dorang bilang hati yang gembira adalah obat. Kalau torang nyanda bergembira berarti nyanda obat. Iyo to. Kalau dorang bilang, ye, kalau kadang-kadang kalau cuma influenza, kalau ngana so tatawa ke sana keras-keras, so ta ilang itu. Iyo, mar Utu musti tidor sadiki. Tidor sadiki, kong banya minum aer panas. Iyo to. Jangan le komang serta, apa, Utu so rasa demang bagitu. Iya, iya, iya. Kong Utu bilang gini, "Aduh, kita sadap skali ini mo pi, apa, pi mandi pante dulu ini dia." Bikiapa do di pante? Masa le ada demam kong ngana pi mandi pante? Lengkali orang bilang gini, "Ih, sapa tau ilang to? Sapa tau ilang pi batobo kamari." Iyo. Kong mo pigi apa, pi pante, mandi pante, mar di Manado skarang sini so susah mo cari pante, no. Iyo, mar orang tua dia bilang, Dora, kalau kata pi mandi pante itu pokoknya ngana so mo se tinggalkan ngana pe soe-soe. Oh iyo, dang, jadi dia dang sama dengan baritual bagitu dang, Uta. Eh, Utu, oh, iyo. Uta, kenapa pangge Uta pa Uta? Orang sangat bilang Uta itu rambu. Oh, itu dang. Yang penting nya pangetan di belakang, rambutan. Selamat pagi samua. Pagi samua. Harapan da sehat. Utu turun-turun kamari, Dora. Memang itu so banyak itu tu jalang-jalang, dong ada plomber, ada tampal-tampal dang. Plomber dang, ya, plomber, iyo. Sama deng gigi lubang dang. Oh, iya, sama deng di bawah ada bilang, hati-hati, ada pengaspalan jalan. Pengaspalan jalan, so mulai ja beking katu. Iyo to. Mar kalau dia nyanda, kalau apa kwa Utu kan biasa kalau gigi ba plomber bagitu musti kase bersih dulu, to. Apa sama ini dia dorang langsung susung dang. Iyo, dorang langsung. Nyanda, misalnya, kalau susung-susung tiap tahun susung-susung, itu jalang lama-lama jalang so lebe tinggi dari rumah. Nah, itu. Iya, toh? Mar ini nyanda biasa kok dorang ja gale-gale akang, dorang ja potong-potong rupa balapis bagitu dang. Iya, iya. Nah, oh, jadi bukan cuma balapis yang ja potong, jalang le sekarang. Jalang, Dora. Iya, kita. Jadi dorang ja kase panggal bagitu dang, kondong apa, supaya katu dorang mo tambung akang. Ah, bagitu. Kong kiapa so Utu nyanda aspal dang satu kali jo? Kiapa kok musti panggal-panggal bagitu? Itu kan bisa dapa lia. Dengan ada depe tata kalau mo kendaraan mo bajalang deng kendaraan, pasti ada depe tata ada sadiki. Tadontok, tadontok. Iya, tu depe tata ada sadiki. Iya. Mar kalau tu iko jalang dari Air Madini mo sampe Tondano, dorang so mulai ja aspal bagus, dorang. Mar susung to? Iyo, so susung tu jalang. So lebe tinggi. So lebe tinggi. Sama, lama-lama tu aspal so mo sama tinggi deng trotoar. Iyo, aduh, mar tu sana, di sana tu hari Utu da lewat kamari dang, dorang. So musti hati-hati. Lantaran tu jalang kan so tinggi kong depe, nggak, pokoknya kalau baku dapa deng oto besar kan musti berhenti hati-hati. Jangan sampe tu bola sabla taciri di, di apa itu dong dia bilang pinggir jalang. Di depe pinggir, kang. Karena so tinggi, kong depe dasar itu tanah itu, kang. Nah, so agak ka bawah. Gitu, no? Jadi sama dengan bilang kok ada sama deng bagot sadiki, kang, itu. Iyo, so musti katu kase akang ka sana biar cuma apa dang, supaya nyanda talalu, nyanda talalu tinggi. Itu, no, lantaran katu apa eh, susung, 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 tiap taong susung. Tiap taong susung. Nah, akhirnya kan tu so mo sama dengan trotoar, kong depe di bawah misalnya Utu bilang tadi, yang nyanda ada ini, ini bacerita yang nyanda ada trotoar to tu. Kasi memang katu lebe di bawah, kong dia ta kasi gujuk di situ depe bola sabla. Iyo, ya, menyebab kecelakaan. Kage le kemarin tu orang babeking jalang bilang, "Bukan main le ngoni dua. Tu hari ngoni bilang jalang pe banya lubang. Sekarang serta beking ngoni mangeluh di laeng. Apa dang ngoni dua ini nyanda mangeluh?" Ngoni dua pe mau apa so tu dorang? Mar cuma katu dorang so perhatikan, cuma perhatikan kali tu orang-orang babawa oto, bawa motor, hati-hati. Iyo. Ya, apalagi kan ini so mo abis taon. Utu tau kalau so abis di penghujung-penghujung taong bagini, pasti ada proyek-proyek untuk jalan. Jalan. Dorang mo perbaiki itu infrastruktur. Mar sama dengan di Sario sana, di Jalan Ahmad Yani. Ahmad Yani. So beking itu dorang. Di muka KONI, di muka KONI situ. Iyo, di muka KONI. Iyo, itu kan sama dengan dari jambatan situ muka PLN. Iyo, iyo, iyo. Toh, tu hari Utu amper tasi guju situ. Rusak sekali toh situ depe jalan. Rusak. Sampe di pom bensin. Dekat rumah sakit umum apa itu? ODSK. ODSK. Nah, di situ kan memang rusak toh. Iyo. Nah, itu sekarang dorang sama dengan Utu bilang dong so bla-bla, dorang so bla-bla. Iya. Nah, dorang so mo tampal. Kong dorang pe bla-bla itu lengkali kwa Utu, dia dolong dang, nyanda itu dolong dang, sekali. Dolong itu. Itu yang menyebabkan juga depe kemacetan di Sario sana. Iya, iya. Bukan karena memang itu jalan utama, kang, satu jalur. Cuma di situ le depe penyebab kemacetan kalau mo pulang-pulang kantor. Nah, di situ karena orang otomatis mo baplang. Dari di jembatan situ jo, da kantor Lurah Sario, dorang so baplang di situ karena depe jembatan kan Utu rupa ada kaya sama dengan apa kote itu depe? Ada, apa ya, rupa ada depe jarak dang, yang so ta jauh. So ta jauh. Ah, di situ no. Nah, kalau boleh kok memang kalau mo aspal itu aspal jo satu kali tu so mo tampal-tampal begitu. Iyo, deng tu jembatan le, apalagi tu depe antara jembatan deng jalang, kadang-kadang so jauh skali, so ada lubang kacili. Itu tuh, itu yang bikin macet. Iyo, mar memang katu kalau kadang-kadang do Mar iko anggaran so kwa Utu. Itu le, so kurang da lia, dua, dia lia-lia no, doi banya atau doi sadiki, iyo to. Mar so nyanda. Ada efisiensi ini, Utu. Iyo, paling dorang iko-iko anggaran berarti. Yang penting katu biar cuma anggaran sadiki, mar tu jalan biking sana bagus. Iyo, to. Jang kumbaling, baru aksana aspal dua ini hari. 2 bulan, 2 bulan kamari. Sampe 2 bulan so tu tacude. Apalagi ujang-ujang. Ujang-ujang, iyo. Dia tacude sama dengan milu. Mar memang katu so banya juga untuk lewat kamari juga di jalang apa dari Tomohon, Tondano sampe Tomohon. Cuma mo bilang tu kalamaring. Iyo. Di muka apa dang kantor Bupati Minahasa. Iyo, iyo. Di situ ada tu spanggal itu satu kira-kira 50 meter dekat Monas dang, Monas Tondano. Iyo, iyo. Ada lubang di situ, ada berapa tu lubang situ? Aduh, kasiang ada tu. Ini kita da lia tu Jack jaga balewat akang di situ. Jack balewat akang. Itu lewat Jack ja lewat akang. Iyo, tu dekat penyeberangan situ. Torang, dorang tu Jack ja lewat akang. Iyo, tu hari-hari torang lia di YouTube. Di situ ada lubang, Dora. Hati-hati. Ada oma kasiang jatung. Oh, aduh, kong kasiang, ya. Bagitu kang dorang, apa, taru ke tanda hati-hati atau ada tu kerucut orange dang itu dia, supaya orang tahu, oh, di situ ada lubang, hati-hati, jangan lewat di situ. Padahal kong tambah le nya depe lampu. Iyo, di situ kok dorang pe tampa, bukan katu tampa sweeping polisi tu di perampatan bulatan Monas itu. Cuma ya kadang mungkin sto depe sopir, bukan depe sopir, depe tukang bawa motor itu cepat-cepat, masih bamuda kok sadiki. Iyo, mangkal dang dong dia bilang kok di bua-bua. Kalau mangga, mangga mangkal. Oma ini dia tapalisi sadiki, kong dia taciri, Dor. Iya. Ah, kong oma kasiang jatung. Ya. Oh, ya mungkin ada baplang. Kong tu nyong katu bilang bagini, "Oma kok nya bapegang, nya bapolo?" Dia bilang, "Hi, torang dua nyanda kaweng, ta mo bapolo pa ngana. Apa jo kata peitua?" Tu nyong so nintau bilang apa. Aduh, pokoknya torang ada apa ada deng tu polisi-polisi situ kan kasi mo tolong. Iya. Itu oma kok biasanya bapegang, apalagi kadang-kadang kan so nya dapa lia so ada lubang. Iya. Heeh, mar di situ musti Musti apa? Musti sedang mencoba. Sedang mencoba kembali. Iya. Jadi memang itu torang musti ekstra hati-hati. Bukan cuma satu kali kejadian atau berapa kejadian juga terjadi gara-gara torang juga nyanda hati-hati. Baik itu pengendara maupun itu penumpang. Iyo, tetap torang musti berhati-hati. Apalagi sekarang banyak tu infrastruktur yang memang belum diperbaiki. Maksudnya kan tu banyak lobang-lobang dang di jalan itu. Banyak lobang-lobang di jalan. Deng kalau biasa kok yang bikin lebih parah itu tu dorang ja semen. Iyo. Mo baku makang bagimana kalau aspal dengan semen ini dia, toh? Nyanda mo baku gigi atau mo baku gate, iyo, depe besok kamari ini hari cor. Toh, dorang bage deng semen. Ujang, sore atau malam, selesai dia anyor, ulang lagi. Mar kadang-kadang juga katu dong bilang daripada pe lama dorang beking. Iyo, daripada kalau nyanda bagitu, tu jalan mo so mo lebe rusak, bagimana itu? Apalagi mo di apa, dekat-dekat perumahan kong dia jalang lubang, banyak sekali tu pemuda-pemuda ja mencari akang di situ. Mar Utu kalau mo bilang sumbangan dos dang. Iyo, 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 iyo. Pa torang lewat ada, ada, ada. Iya, pura-pura dia bacampur, batenga ke. Iya. Serta depe tamang bilang, "Sudah," dia so mo bapinggir, supaya tu oto so mo lewat. Iya. Mar jangan ngana nyanda kase, lama skali di tenga jalan. Bacampur. Bacampur. Mar Utu, torang dua babacarita itu jalang mo ka mana ini wisata-wisata dang mo pi pante-pante di Kupang sana, mo pi Pante Pal, Pante Pulisan. Iyo. So gaga-gaga di sana. So bagus depe jalang komang, so bagus. Surabaya. So bagus depe jalang. Mar Utu jaga pigi ka sana jaga kalau misalnya rekreasi, bada-pada atau apa deh. Utu ja mandi. Oh, ada. Utu ja mandi. Ih, obat, orang bilang obat jaga mandi pante bagitu. Sama deng jaga terapi kata. Iyo, mar bae-bae kalau Utu le nintau batobo le. Utu nintau batobo, jangan stel-stel Utu nya pake pelampung kong pi di lao ka sana di tenga-tenga. Iya, serta malam mise kamari, ah. Sapa mo lia? Itu no tu dorang ja bilang, dorang. Ini pante-pante kok memang katu banyak tampa wisata di Manado ini, di daerah-daerah pante dang. Iyo, to, sebab bukan cuma di Manado, bukan cuma di Minut, di Minahasa le. Di Minahasa le to ada, Tondano. Di pante. Lagi-lagi top-top sekarang pante di Tondano sana, Utu. Iyo, cuma kumang kok so banyak kejadian. Oh, iyo. Iyo. Banyak yang malam mise so sana. Aduh, banyak sekali malam mise. Nyanda ada dorang pe tim SAR di situ, misalnya apa, dorang pe ini dang kru yang khusus penyelamatan bagitu dang, Utu, nyanda ada no. So itu no dorang bilang, sebenarnya kok musti ada to, biar cuma orang di situ dang. Orang kampung dang, orang kampung. Kong dorang ja kase apa, peringatan. Mar musti ada pelatihan untuk biar bagini, kalau misalnya orang kampung katu situ memang dia pande dang, dia pande batobo atau apa. Tapi itu pande batobo itu bukang apa kang, apa ta mo bilang, nyanda hanya sekedar tau batobo, tapi dia musti tau ada teknik-teknik, iyo. Depe teknik bagimana mo menyelamatkan orang, to bagimana depe cara mo sampe kalau orang so malam mise. Malam mise, kong mo tolong kase kaluar. Apalagi dalam keadaan-keadaan panik, to, otomatis misalnya kita malam mise, kong kalau Utu tolong pa kita. Iya. Oh, kita kalau tolong pa ngana, ta langsung kase napas buatan. Nanti di darat. Harus itu. Itu nanti di darat kok itu tuh. Cara, ada juga orang nintau baca beking. Oh, bagimana? Serta so, oh, mo napas buatan. Ih, dia nintau. Itu no, musti ada pelatihan, musti ada pelatihan itu dia. Jangan itu buka batobo, bukan cuman depe modal, bukan modal utama, itu modal katu kang. Iyo. Cuman alangkah baiknya di apa kang, dilengkapi kang dengan tu cara-cara penyelamatan bagimana. Kong dorang musti kase itu keahlian-keahlian dari memang tu orang-orang ahli, umpamanya dari Basarnas, Basarnas, Bakamla atau Angkatan Laut. Iyo, yang berpengalaman memang situ, yang orang biasa diving. Iyo. Ih, jangan kalau untuk mo, misalnya kok kita tadi se terus se untuk bilang, itu nafas buatan nanti di ini, nanti di darat, so di darat, so angka so di darat. Nah, kalau biasa misalnya kak, kalau kita so keadaan panik, nintau batobo keadaan panik, kong Utu cuma, "Eh, tolong do sana tu orang, tolong." Utu so pigi batobo, tolong pa kita. Nah, bagitu kita dapa bantuan, dapa pegang pa Utu, karena kita so mungkin so abis napas, so di aer talalu lama, Ah, kita, bukannya kita itu kan kita hela pa Utu atau kita tola pa Utu ba dalam, kita mo, tapi supaya kita mo ambe nafas dulu. Ah, itu kan bahaya. Biking bahaya Utu pe nyawa le itu, yang menolong. Itu no, tu da kejadian-kejadian, berapa kali kejadian tu orang tara mo pi tolong dorang. Itu yang dia malamise. Itu yang malamise, ah, itu. So itu musti ini katu betul juga Dora da bilang tadi, musti ada depe teknik-teknik penyelamatan. Iyo, kan? Jangan bukan musti kase blajar pa dorang, sosialisasi. Bukan cuma sosialisasi, tetap memang musti blajar, musti langsung praktek. Ah, rupa Utu bilang tadi to, bagimana mo kase nafas buatan, bagimana kalu mo pompa dang pa dia, bagimana depe posisi, depe jari musti bagimana. Musti orang yang ahli, yang tahu, musti kase blajar pa, en lebe bagus kok. Sekarang kan so banya skali torang dengar-dengar kabar. Baru-baru ini di salah satu pante yang terkenal, ada yang dorang bilang, oh, ada bermain kano, berapa orang kurang kage, ya, tu kano itu sama deng perahu kacil to, kan? Dia tababale, ya. Terpaksa. Ada kasiang berapa tu satu malamise. Ah, itu musti pake pelampung dari pengelola tempat wisata pante itu, tetap dorang musti pake pelampung. Rupa, banyak kan wahana-wahana, wahana-wahana yang dorang tawarkan, misalnya itu banana boat, to, itu rupa Utu bilang parao-parao, parao rupa pisang bagitu. Iyo, itu tu banana boat itu. Itu no, itu tu banana boat. Oh, itu tu banana boat. Utu kira kok pisang. Nah, sampe dia bilang no banana. Ada le tu perahu-perahu kecil, kong cepat sekali itu. Apa, jet apa dorang bilang? Jet ski. Ah, jet ski. Jet ski. Ya, itu musti kong, ada yang musti memang tahu, yang musti kawal di situ. Nah, kalau di Bali itu sama dengan paragliding, nah, dorang dari parao, dorang tare ke atas. Nah, itu memang musti depe keamanan yang pengunjung itu musti diutamakan, depe keselamatan. Itu no, dorang ngana reken so berapa kali pi Bali to? Kong di sana tu di pantai-pantai wisata ada depe penyelamat-penyelamat. Oh, ada. Ada. Weh, musti kok sebenarnya Manado pi balia kamari bagimana, kang? Studi banding, studi banding. Studi banding ya. Sapa yang mo beking tampa wisata di pinggir pante, jangan cuma asal-asal jo. Deng kok pemerintah le bagini. Jangan cuma asal dinas pariwisata so atau dinas apa yang ja kase keluar izin to. Paling kan umpamanya Utu, seorang pengusaha. Ah, talia kamari Pante Malalayang, rupa bagus mo beking tampa wisata. Be, ngana, Obe, umpamanya ini, ne. Jang tersinggung orang nama Obe. Be, ngana pi lia kamari, survei kamari, tu tampa wisata pinggir pante di Malalayang di mana tu boleh kita mo beli. Ah, itu mar serta mo bilang, eh, pemerintah kita mo beking tampa wisata. Mo buka depe izin musti jadi, eh, ngana musti bagini, Utu ngana musti sadia depe persyaratan. Nah, co lia ini depe aturan, depe persyaratan yang musti Utu lengkapi, untuk musti penuhi ini dia. Kalau nyanda ada salah satu, nimbole, nyanda mo dapa kaluar tu izin. Jadi salah satu yang utama itu penyelamat-penyelamat pante. Jadi kalau ada orang dapa lia dang umpamanya so mo malamise atau dia nintau batobo, ngana musti bilang, eh, depe batas cuma sampe sini. Ah, musti dorang kase garis rupa kalau ada, kalau di apa kote, kasus-kasus dang ada depe police lane. Police lane. Nah, di situ musti ada garis di situ yang orange, dia kalau di pante bagitu tu dia musti warna terang supaya pengunjung tahu bahwa itu area yang bahaya, nimbole lewat dari situ, kang. Iyo, nimbole, ya, musti tu ada, umpamanya ada pelampung-pelampung, ada Itu wajib, itu wajib, itu pelampung itu wajib, itu wajib. Jadi banyak juga kan tu kalau pa tu torang dang ja pigi pa di pante Tondano sana di Minahasa dang. Jadi banyak juga kan, eh, jangan terlalu ke sana. Jadi lantaran ko kalau malamise di pante di sini, sapa yang mo tolong pa ngoni? Itu no. Apalagi kan sekarang orang bilang itu pante-pante, torang nintau, kang. Kalau dulu, dulu itu, itu Boulevard itu dia, Boulevard itu belum ada reklamasi. Reklamasi. Ne, torang tahu depe pante itu nyanda ada jaga babatubir. Nah, orang bilang tu batubir bagitu bagimana, kang? Misalnya di turung kage. Iyo, misalnya dia bahasa kalau di pinggir-pinggir bagitu dia tofor. Nah, Serta torang mo kasana kamari be 1 meter, atau torang mo ka lebe kasana ka dolong dang. Eh, kurang kage dia so baturung kage. Baturung kage. Itu no tu musti itu yang tu bekeng bahaya. Orang yang nintau batobo berenang, kang kage orang dengar. Apa ini Dora dengan Dora da bilang deng Utu, dia bilang batobo, batobo ini. Malamise. Malamise. Mo berenang, nintau berenang, kong mo tenggelam dia, mo malamise. Malamise. Jadi katu musti apa? Apalagi dulu tu Pante Sario. Dulu terkenal sekali dulu itu, tampa orang. Lantaran dia pe paser katu bagus, dia pe pante dia pe bagus. Mar ya memang katu banyak sekarang juga daerah Tondano pante sana, Pante Kora-Kora, pante apa. Lagi tu, apalagi sekarang yang pengusaha-pengusaha cottage kok dorang bilang, kang ada penginapan-penginapan. Ada penginapan. Dorang so bekeng penginapan di situ, dorang mo suka satu malam dari hari ba weekend, dorang mo santai-santai deng keluarga, dorang so bekeng-bekeng penginapan cottage-cottage bagitu. Kong tampa-tampa le anak-anak ja tampa berkemah akang. Nah, apalagi ada anak-anak. Jadi itu keselamatan memang musti diutamakan. Iyo, jang kok tu pengusaha-pengusaha untuk dang apa wisata pante bagitu cuma suka doi. Cuma mo suka maso doi, kong tu keselamatan nyanda terjamin. Oh, biar ngoni ator jo sandiri, yang penting doi so maso. Oh, abis itu, sapa suruh kak pi batobo jao-jao. Iyo. Nah, so bilang kok dekat-dekat, cuma yang penting tu doi parkir ngoni so bayar. Deng kalau ada menyediakan, kalau mo kase sadia itu fasilitas misalnya, apa kote tadi kita bilang, itu wahana-wahana. Itu wahana-wahana, itu musti orang yang profesional yang mo pegang itu. Iyo. Jangan orang yang baru belajar. Kalaupun orang yang baru belajar mo kase belajar pa dia, dia musti iko dengan orang yang so berpengalaman. Sedangkan Utu tu hari ada pigi di pante, salah satu pante di Tondano sana dang. Kong sudah to ada torang ada nae perau. Iya. Ada juga, oh, Bapak putar jo, putar jo, napa so baomba? Ada katu yang panako. Iyo, panako. Jadi ada tu perau itu umpamanya muat 20 orang. Iyo, kan dorang kumpul satu kali itu, satu kali berapa kali baputar. Dia bilang, "Sudah, maso jo, sudah jo, so." Panako kote baru baomba. Berarti nintau mungkin dia nintau batobo atau tatau batobo, kage so pernah malamise. Sama dong kita no, Utu pernah malamise. So itu, Utu riki bilang pa dia, "Ah, ngana pe nenek moyang bukang pelaut. Berarti ngana pe nenek moyang peternak." Petani. Mar katu di luar baku sedu, kang. Nah, ma deng torang pe topik hari ini. Kalo malamise di pante wisata, sapa mo tolong? Nah, itu no. Jadi itu apa yang ada tempat-tempat wisata, terutama pante, kang, itu musti utamakan keselamatan pengunjung. Pengunjung. Dia musti depe fasilitas itu keselamatan seperti itu pelampung itu wajib. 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 Baru ada kru penolong, wajib. Nah, jangan nanti Utu sementara orang asik-asik, ada batobo-batobo, kong misalnya depe kru-kru ini penolong dang, ada no, ada dorang. Kage so badiang-badiang di bawah pohong, so tasono. Serta orang malamise, so nintau. So nintau kurang, so rame kiapa, kiapa? So malamise sana, atau nyanda aro so bawa, so tajao. Dorang kok sebenarnya itu musti ada bagus, ini katu cuma torang pe usul. Iya, tapi memang usul yang memang harus diperhatikan sebenarnya bagi torang tu pengusaha pante wisata. Iyo, karena memang lagi top sekarang to. Walaupun dia cuma ada basuling, prit, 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 jangan terlalu jauh. Orang kan semua tahu, oh, mana dia, apa dia dapat peringatkan. Baprit akang itu. Deng kalau boleh, sama dengan itu dang rupa ada, Utu tahu tampa wasit, wasit seperti voli bagitu to. Kan dia rupa ada tinggi to, tinggi to depe wasit pe tampa dudu situ. Ada pos dang sama deng tower kacili. Ya. Bagus ada bekeng itu dia yang agak sadikit tinggi, kong musti ada yang penjaga yang di situ yang bakontrol supaya katu dia mo dapa lia. Kalau cuma rata bagini kan cuma sekedar torang pe pandangan mata bagini kan torang nintau, ih, kok orang so malamise torang pikira kayu. Nah, tapi kan kalau dia agak tinggi bagitu, itu, dia pasti dapa lia. Oh, ada orang ini da tenggelam, ada orang ini malamise. Kong baru dia boleh mo kase aba-aba yang memang kase kode pa yang dorang pe kru yang ada di bawah. Jadi memang itu musti juga. Jangan ini juga jadi, ini jadi perhatian apa, pemerintah. Pemerintah juga harus. Dengan pengusaha-pengusaha cottage atau yang tempat-tempat wisata yang di pante. Itu no, jang kasiang. Ya no, kalau tiap pi pante le kong ada yang malamise, bagimana le? Nah, itu no, orang so tako mo pigi. Orang so tako mo pigi. Orang so tako, ih, ta nimau mo ka sana. Kiapa so, aduh, tu pante sana waktu kita da pigi, ada orang malamise kong meninggal. Aduh, jangan sampe ada korban jiwa. Korban jiwa, iyo, memang katu tu lalu-lalu memang banyak. Ada beberapa pante yang memang so sempat dorang bilang menelan korban. Itu no. Iyo to, jadi ya so jadi ceritanya nak menarik. Akhirnya pendapatan penduduk di situ mati. Iyo, mengurang. Iyo, justru bukan mengurang tu. Orang kalau mo ka sana so dapa dengar bagitu, dorang so nimau mo pigi. Dorang so tako dengan tu tempat itu dia. Nanti depe mo kase bale ulang le tu kepercayaan masyarakat le butuh proses, butuh lama waktu lagi. Mo pangge-pangge ulang orang, mo promosi ulang, to? Iyo, jadi memang katu di Sulawesi Utara ini banyak sekali tu tampa-tampa wisata pante yang menarik. Iyo. Banyak sekali, selain di Amurang sana, Minahasa Selatan, Minahasa Tenggara, Minahasa, Minahasa Utara, banyak sekali ya depe lokasi-lokasi. Di Kupang, di Desa Wori le sana, depe pante le bagus. Cuma memang selalu torang ingatkan ya, musti katu, ya, torang musti perhatikan depe keselamatan. Keselamatan. Jadi memang katu, ya, banyak juga yang mo pigi sana, kalau banyak tu ja batanya, eh, hati-hati ngoni batobo di sana. Jadi kalau ngana ni malamise bagimana? Itu no, kita dang jujur untuk kita tau batobo. Ne? Mo bilang malamise, pernah malamise. Amper, memang so amper metong le dang. Iyo, ngana le kong mo malamise nya bilang-bilang pa kita. Jao Utu waktu itu, Utu jao kwa. Kita ada pangge-pangge pa Utu, mar Utu nya dapa dengar. Itu no tapastiu, da pangge-pangge Utu bilang mo selamatkan, abis itu nyanda. Apa ta mo bilang tadi? Ta so lupa. Ngana ada malamise, ngana ada bilang. Kong bagimana ngana pe cerita, kiapa ngana sampe malamise di waktu itu? Oh, Utu kita masih kacil itu, masih umur 5, 6 taong. Mar so tau batobo, kang? So tau batobo, no. Hidup katu di pante, no. Kong tau pagi, siang, malam so di pante, Sario no. Ini, iyo. To? Nah, cuma waktu itu katu, lantaran talalu lala. Ini kok lantaran me mama ada suruh beli gula. To, ada suruh beli gula. Nah, beli garang. Kong dorang gula bukan garang tu. Nanti taru di tampa baru jadi gula dia, jadi garam. Nah, kong abis itu, lantaran so lala kita mandi pante, kita mandi pante, Iya. So lala, so batobo, kong tamang tola. Ah, itu. Itu no tu kadang-kadang kan torang baku-baku sedu. Dulu kan benen-benen, torang belum da benen, Utu. Dulu tu torang dapa batang pisang to. Oh, iya, iya. Torang dapa batang pisang, torang ambe itu dia pake bermain, Pake bermain. Apa, gitu. Lantaran so lala, atau kong so talalu jao, kong tamang tola. Oh. Tamang tola lantaran so lala, sudah no, so nimbole. Kong dorang, So paya bapaka dang dong bilang. Kong dorang se tinggal pa kita. Bae, bae ada sapa? Ada orang lia. Tanta Ita Samadi pe papa. Oh, kasiang. Jadi, kita so trauma, artinya katu, kita suka lengkali, biar mo suka mo pi pante, mo mandi, lengkali dang jaga tako bagini. Aduh, itu pante itu ada batubir nyanda, eh. Ah, bagitu. Kage mandi-mandi di pinggir-pinggir, kurang kage ka tenga kamari, dia pe batubir so itu skali. Belum le depe arus, depe ombak yang kage-kage jaga datang. Itu no, so itu. Itu yang bikin terus kong kage kong nyanda ada orang ini yang bajaga. Iya, iya. Kalau torang ada apa-apa, sapa mo lia? Nyanda ada depe petugas yang mo penolong dang for pengunjung. Ah, itu yang jadi kita pe pertimbangan lengkali. Iya, so itu kadang-kadang juga kan torang mo mata, ini pante ada, umpamanya kalau dia ada petugas, dong tanya, "Ini pante ini landai atau ada yang baturung?" Iyo. Jadi musti, dorang juga musti tahu keadaan pante. Dan dorang begitu ada masyarakat atau pengunjung yang datang, dorang musti kase tahu. Dorang musti kase tahu, sosialisasi, "Mari, Pak, Bu, ini pante, Sapa yang mo mandi, bagini, sapa yang mo mandi, pengawasan orang tua, toh, dengan nimbole lewat batas bagini, karena itu so talalu dolong." Talalu dolong. Ah, jadi cuma ada depe batas-batas. batas-batas. Ada pemberitahuan lebe dulu dang, kang. Jadi kalau umpamanya banyak tu pengunjung ja pi pante, banyak jadi pertanyaan to. No, kalau malamise dang di pante wisata sapa mo tolong? Sapa mo tolong pa torang? Kalau memang ngoni ada solusi, ada komentar, pengalaman, ada pengalaman, silakan. Ngoni kase kamari di SMS atau WA di 0821 9583 5080. Boleh juga ngoni kase komentar di YouTube deng Facebook. Oke, torang pe topik hari ini tentang Kalau malamise di pante wisata, sapa mo tolong? Oke dang. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 0816 16 12 121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Ini baru enak. Bentar Mi, bentar Mi, bentar Mi. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepaskan tenang. Masuk. Luar biasa selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macem-macem. Kalau sekarang kan coffee shop udah banyak. Ini baru enak. Yes, menang. Ini aku di Pro 2. Tapi, Desi, enak banget, jangan. Ini kan mau baca berita dulu. Ini aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Iya, bale ulang lagi Utu deng Dora di Baober. Hari ini hari Selasa. So tanggal berapa kote sekarang? 21, Utu. 21 Oktober. So nyanda rasa. So nyanda rasa. So 21. Bulan depan kamari so November. November. November, Desember. Habis itu sudah Desember, so maso tahun baru lagi. 2026. Mudah-mudahan torang samua sehat-sehat. Sehat-sehat. Sampe di akhir tahun dan tahun berikutnya. Boleh baku dapa ulang, iya to? Iyo. Jang coba-coba mo apa, kalo mo pi bawisata, wisata musti bahati-hati. Hati-hati. Dorang bilang, musti jaga itu keselamatan. Keselamatan. Saling baku kase tau. Baku kase tau. Kadang-kadang juga sama deng orang bilang tadi, akibat baku sedu dia amper malamise. Itu to, iya. Bukan amper malamise, so malamise. So malamise. Kurang ikang duyung datong lah. Boboca. Mar katu di luar baku sedu, torang juga, torang musti jaga torang pe keselamatan, apalagi kalo di aer di pante itu kadang-kadang depe arus ja berubah, Dora. Iyo, deng jangan brani mo pake mo mandi. Kalo mo mandi itu mo pake calana jeans. Oh. Nimbole, Utu, itu bra. Musti pake baju, celana renang katu deng baju renang. Kalaupun nyanda ada celana renang maupun baju renang, itu minimal dia pake celana kaeng. Kaeng. Utu pe celana kaeng, baju-baju rumah dang, bagitu. Iya, iya. Yang ringan, yang tipis bagitu dang. Baru celana jangan pake sekali-sekali celana jeans. Iya. Karena itu berat, Utu. Berat, apalagi kalau so kenal basah, kenal air, lebih berat. No, dia lebih tarik. Dulu, aduh, biasa orang pake celana pendek jo, pake celana jeans. Memang katu fasung dapa lia. Iya, iya. Gaga, tapi kalau untuk keselamatan tidak diwajibkan untuk mo pake celana jeans. Yang apalagi berenang, kan, berenang di laut. Sedangkan untuk mandi-mandi di kolam, mandi di kolam, iya. Ada, kalau memang tulisan. Ada dia tulis, tulis toh? Jangan pake celana jeans. Iyo. Oh, di tampa-tampa kolam-kolam renang. Kolam-kolam renang. Itu boleh, karena itu katu berat. Berat. Ya, betul sekali. Jadi memang itu torang perlu hati-hati. Lantaran memang samua, memang bukan Sapa mo suka? Saya. Sapa mo suka ada kecelakaan begitu, kang? Cuman apa salahnya torang menjaga? Iya. Sediakan payung sebelum hujan. Iyo, ini jadi torang pe topik hari ini tentang kalau malamise di pante wisata, sapa mo tolong? Nah, itu. Wah, Utu babaca. Utu babaca dulu. Rupa so banya sekali ini ada ba WA. Coba ada dari Dei Girot Mundung. Shalom. Shalom. Selamat baku dapa ulang, Om Utu deng Tante Dora, di Om Ober deng Tante Ober. Sehat selalu ne. Jaga katu itu kesehatan deng jaga itu keselamatan. Oke, dari Dei Girot Mundung. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Dora. Pagi. Tante Dora Krisdayanti dapa medali perak di turnamen wusu loh. Oh. Kalau Mimi Kade kata dapa pake kipas waktu turnamen nanti, Tante Dora pake apa? Sondo jo to. Jadi kita semua pangge Pendekar Sadondo, boleh jadi nama kantin itu. Di Talaud kata bukan cuma soal pembangunan jalan, tapi juga jembatan dengan dermaga yang rusak. Apalagi itu dermaga di Pulau Karatung penting sekali. Ya. Kong karena rusak, ya, jadi masyarakat di sana jadi lebih sulit mau naik turun kapal. Tidak lupa juga ini jangan menelpon saya. Ya, Ya. Karena saya lagi membaca, Membaca. Akhirnya terputus. Nah, Jadi memang di Karatung kata depe jalang deng jembatan masih belum beking. Ini dari Talaud. Talaud. Juga di sana juga, di mana kote kan tu Pulau Sara itu. Oh, kalau di Pulau Sara itu dia Depe wisata le pante bagus. Dia di sebelah ke sana dang dia. Dia kalau dari Melonguane, dia sekitaran 30, sama deng mo ka Bunaken. Oh. Dia mo dari Manado sama dengan ka Bunaken, itu mo ka Pulau Sara, Melonguane ka Pulau Sara. Gaga skali, Utu. Iya. Depe paser itu tu sama dengan apa, susu dang, tu susu bubuk itu. Iya, iya, iya. Sebegitu halusnya dia itu tu pante itu, depe paser. Bukan main, kang. Iyo, jadi memang halus skali. Ini kok sama deng torang promosi ke sana jo no, tu, Talaud, to? Talaud, iyo. Utu pernah dinas di sana, tugas di sana. Mar belum pernah ke sana? Ya, ndak pernah. Belum ada. Nyanda orang pangge ke sana. Ih, mar Suki dang nyanda pangge. Suki ada depe speedboat, mar dia cuma, jadi cuma ja bataksi akang. Iya, dia nya pangge. Sebenarnya itu bagus skali kalau Utu mo pigi ke sana. Depe paser itu luar biasa. Lantaran itu Pulau Sara itu so mulai dorang ja, apa, promosi ke luar negeri itu. Jadi banyak tu tamang-tamang dari, Utu pe tamang-tamang dari luar dang Sulawesi Utara, dia tanya, "Bagaimana tu Pulau Sara?" Ya, Utu le cuma ja lia di brosur. Iya. Baca ja dang. Ini dari Om Nyong. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Selain waspada malamise di pante, torang le musti waspada jang sampe malamise pa kata-kata manis dari torang pe mantan. Iyo to, ih. So itu, no? Ada tidor bagimana kong dapa inga mantan dia, eh? Iyo, so langsung tidor miring ini. Selamat pagi samua. Info kata. Ya. Kalau itu jalang di Sario kan ada banyak lubang basar. Kalau mo tampal pake kata tongols kecil dang untuk pengerasan. Oh, jangan so tampal cuman bola oto mo kase keras itu jalang. Setelah mo lewat jalang so bagalombang atau baroto-roto. Bukan cuma stonewalls kecil ya, stonewalls besar le. Supaya kok dia langsung rata deng jalang. Iyo. Toh? Jangan katu dorang pe tampal ke sana babintul-bintul. Nanti oto-oto ja lewat akang. Dong pikir kapan di jalang so babisu le. Cari gampang. Ah, cari gampang. Dong bilang kerja ke apa, CG. Nah, cari gampang. Cari gampang. Coba baca deh, Dora. Selamat pagi, Baober, Om Utu deng Tante Dora. Bitung cerah. Yo. Oma so bajemur kata di sinar matahari. Salam sehat untuk semua. Oma nyanda bisa batobo. Yo. Maklum so tua, cuma di pinggir-pinggir pante kata. Oma pe umur so 87 tahun. Oh, umur panjang. Aduh, so tua, kang, umur panjang. Jadi kalau baturis so plang, jangan taru kira, batulis kata. Iya. So plang, jangan taru kira oma pe tulisan. Mudah-mudahan dapa baca, ne. Dapa baca, Oma Wilhelmina. Iyo, shalom. Shalom, Oma Wilhelmina di Bitung, sto kang. Iya, di Bitung. Oma kalau mo pi pasar, nda usah nae ojek, suruh jo pa cucu-cucu. Suruh tu cucu pi pasar. Jang kejadian le rupa di Tondano, kalamaring jatuh. Jatuh. Iyo to, menyasal lagi. Oma suruh jo ke sana pa cucu, apa pa anak. Kurang oma mo tulis, apa bli akang apa ka sana, ka sana to, iyo, supaya tu cucu yang bablanja. Selamat pagi dari Om Marco. Pagi. Selamat pagi, Tante Dora deng Om Utu. Bicara tentang torang pe keselamatan di pante, memang bagus skali apa yang Tante Dora deng Om Utu bilang. Itu katu musti ada tim, tim penyelamat. Jadi bukang cuma asal-asal jo pengusaha-pengusaha pante cuma kase biar para pengunjung-pengunjung. Kong dong pe keselamatan pengunjung cari sandiri. Terima kasih ne dari Om Marco. Kasih. Tabea Baober, Dora deng Utu. Yo. Tomohon cerah. Dari Pak Jokowi, perusahaan bisnis pante sedang membutuhkan pekerja pengawas pante, alias kata Coast Guard. Orang bulu cumuk bilang kata bagitu, spesialis kerja pemberi napas buatan lewat mulu bagi yang menjadi korban tenggelam atau yang lebih dikenal dengan malamise. Malamise. Kita nyanda baca ya, kita da edit tu satu, Pak Jokowi. Iyo, memang katu tu keselamatan sama deng Utu deng Dora da bilang tadi to. Memang perlu pelatihan-pelatihan. Betul. Cara-cara mo kase selamat pengunjung, orang itu bagimana? Awal depe langkah pertama apa to? Supaya boleh mo sampe di darat, kong dengan tindakan-tindakan yang lebih lanjut. Kalau memang dia katu so butuh pertolongan yang memang lebih lanjut, Utu. Iya, betul. Selamat pagi dari Nando. Selamat pagi, Baober. Ini mo kase masukan untuk torang samua, apalagi pencinta berenang di pante. Memang betul apa yang Baober da bilang tadi. Dan juga ada baiknya pemerintah kalau so ada tu tampa wisata, khususnya pante yang so menelan korban, ditutup. Dan berarti pante itu berbahaya. Terima kasih dari Nando di Tondano. Iyo. Oke. Kalau memang so ada kejadian bagitu, pemerintah pi tanya kiapa kong sampe ada kejadian, atau tanya langsung bagimana kalau memang dia memang butuh ditutup, itu membahayakan. Nah, itu ndak bisa dipake for tampa wisata katu, Utu, kang, Utu. Betul. Jangan mo lebe banyak korban le. Ada le pa Utu situ. Ini ada dari Nona Yulita Rompas. Selamat pagi, Tante Dora deng Om Utu. Info cuaca di Kiniar Tondano cerah. Bicara tentang topik, kalau malamise di pante, sebelum mengadakan perjalanan, so didahului dengan doa kata untuk keselamatan. Itu pasti kata Tuhan tolong. Oh. Selamat pagi, Baober. Pagi. Cerita pengalaman. Nah, kita pe mama pernah tolong anak ada tenggelam di Parigi. Ah, ini Parigi ini. Orang tua kata so panik. Kita pe mama cuma suruh kumpul kertas koran, pokoknya kata jenis kertas kong mo bakar. Nah, kong kata depe mama angka itu anak itu dari kaki kong kase tabubale dang, jadi kapala di bawah dang. Supaya depe air kaluar. Iyo, jadi dia bagini dang, Utu, dang, depe kapala di bawah to. Nah, kong kata mama suruh bakar tu kertas kong rahu dari kapala mangada api. Kong tiba-tiba itu anak kata manggoro kong takut itu aer kaluar banya dari mulu. Waktu itu tu anak 4 taong, terselamatkan kata. Nah, bukan cuma di pante, di sekitar kita juga kuala saat banjir, apalagi anak-anak pe keselamatan. Terima kasih dari Ungke Pinokalan. Oh, Ungke di Pinokalan, pengalaman, kata kan. Jadi kata dia bilang bukan kata cuman di pante yang boleh mo bagitu. Boleh kata, misalnya torang da ujang-ujang keras dang. Iyo. Biasa kan kalau anak-anak jaga bermain kage dia so anyor di got. Ah, betul. Nah, dia so tabawa arus. Itu kok pertolongan pertama toh, pertolongan pertama apa yang torang mo beking. Torang mo beking. Dari Meita Tursina Tumumpa. Salom, selamat pagi Dora deng Utu. Maaf ne, di luar topik. Ini kwa info penting. Mo bilang kwa pa dinas PU atau dinas yang terkait, tolong perhatikan akang tu jalan di sebelah Stadion Klabat. Kalau dari Karombasan itu jalan sebelah kiri yang menuju kampus. Di jalan situ ada banyak material-material di jalang. Dapa lia itu sementara ada bekeng bak-bak besar dari semen atau apa sto itu kata depe nama. Pe banya do itu bak-bak itu kong so bekeng sempit jalang oto-oto mo baku lewat. Usul dang bagi sapa yang pegang itu proyek, kalau mo kerja bekeng tu bak semen begitu pe basar dan pe banya le. Tolong bekeng akang kwa di lahan yang kosong, bukang pi taru tabiar-biar di jalang yang sangat mengganggu tu pengguna jalang di situ. Pe lama kang, so pe lama kita ja lewat situ, mar itu pekerjaan rupanya nda klar-klar. Iya. Mohon perhatian. Jadi lagi ya, di jalan ini. Oh, dorang kata ada bekeng bak-bak basar. Serta dorang bekeng tu bak-bak basar, dorang katu kase pinggir-pinggir jalan. Iya, iya. Nah, depe maksud kalau mo bekeng bagitu di rupa kintal kosong dang. Musti cari tampa. Jangan di pinggir jalang bagitu. Iyo, itu kan so mengganggu. So lebe kacili katu tu jalang. Iyo, no, mengganggu. Betul. Selamat pagi. Pagi. Dari Nova. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Dora deng Om Utu. Bicara tentang malam, kalau malam misa di pantai wisata, sapa mo tolong? Iya, itu betul juga. Kalau masukan juga sama deng Om Utu dan Tante Dora bilang, harus ada itu, apa ini? Kayak polisi pantai. Kalau torang dengar lia-lia di dunia barat sana, banyak sekali tu bagitu. Itu kan tu juga untuk torang pe keselamatan. Bagaimana kalau di pantai, tu khususnya di Minahasa, bikin contoh sama deng di dunia barat sana? Terima kasih. Makasih. Oke. Pagi Ba Ober dari Om Arnold di Puskopat Paniki. Yo. Tempat wisata di Sulawesi Utara pe banya. Yo. Tapi keselamatan nomor satu. Kewaspadaan juga jangan sembrono, harus hati-hati. Teknik penyelamatan ada pada Basarnas atau Bakamla. Sangat penting menyelamatkan orang yang berenang. Kalau tidak tahu berenang, di pinggir pantai saja. Jiwa manusia lebih penting daripada segalanya. Itu jo kang. Terima kasih, terima Dora. kasih. Om Utu. Yo, dari Martin. Selamat pagi. Pagi. Om Ober deng Tante Ober, bicara tentang keselamatan, apalagi di pante, memang katu di sana, di pante-pante, Pante Kema, Pante Malalayang, banyak juga tersedia tu benen-benen, ban oto yang ban dalam. Nah, itu juga salah satu alat untuk penyelamatan. Jadi bagaimana kok kalau dorang katu cuma sewa satu benen 5.000, sewa jo ka sana supaya itu kan untuk torang pe keselamatan. Iyo. Terima kasih ne. Mar ba musti hati-hati le. Mo basewa benen bagitu tu tetap musti hati-hati. Karena apa? Aros. Aros, betul. Biasa kalau biar ada deng benen, mar torang kan biasa kalau so takadak, so kalao bagitu, so tajao, itu aros. Cuma inga sementara bapaka-paka di benen, ba itu di benen. Kong aros so bawa. Aros so bawa. Misalnya Utu di sebelah sini. Kaya Utu so kage, ih, kiapa ki so tajao. So taiko-iko tu, so taiko-iko, tu depe ombak. So nyanda sadar kote aros so bawa. Betul. Jadi, musti bahati-hati. Sewa benen. Memang katu itu, apalagi tu banana boat itu dia, itu yang pengunjung diwajibkan pake pelampung. Mo tau batobo deng nyanda tau batobo, musti pake pelampung. Betul. Tu banana boat itu. Karena itu tu bahaya. Jadi dia pigi, zu, capat, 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 to. Iya. Kurang kage dia patah kage, kage ada yang jatung. Iya, betul sekali. Selamat pagi dari Marlon. Selamat pagi, Ba Ober, Pagi. Om Utu deng Tante Dora. Bicara tentang topik hari ini, tentang malam misa di pante, ya, torang juga katu musti hati-hati. Jaga itu keselamatan, saling torang baku tegor satu sama lain, apalagi kalau ada acara, acara keluarga atau acara torang pe kolom atau apa, torang musti kase persiapkan diri masing-masing. Banyak juga yang jangan samua kok kata yang pi batobo. Kadang-kadang, ya, so rupa ofu te turung di pante. Nyanda ada orang tinggal di apa untuk memperhatikan mana yang torang musti kase tau, mana yang nyanda. Terima kasih, Ba Ober. Makasih. Shalom, selamat pagi dari Mila di Masarang. Cuman mo saran untuk pengelola pantai wisata, tolong ja kase lengkap samua, apalagi di beberapa pantai ada yang menyediakan perahu untuk pengunjung. Karena kita pe pengalaman lalu da nae prao, kong tabubale torang, tamba lei ada anak-anak remaja yang ada nae. Serta babilang pa yang punya pante, dorang bilang itu yang bamangkal situ baru itu kali kata pi di situ. Masa dorang nintau? Nda ada perlengkapan rupa benen atau lain dan sebagainya. Baku tola. Jangan sampe mo baku tola. Jadi kalaupun ada masyarakat yang mo bacari pendapatan di situ lewat dorang pe prao-prao mo sewa, to, yang pengelola di situ juga musti kase tau yang punya prao. Bagimana ngana pengalaman nda? Boleh nda mo menjamin kalau memang dia cuma 10 orang? 10 orang, Utu. Iya, jangan 10 orang, kong ngana muat 15, 20 orang. Nah. Mar dulu waktu Utu da pi apa, dorang ada sadia pelampung. Ada. Jadi ada torang samua ada pake pelampung. Mar memang katu tu waktu itu angin memang sadiki kancang. Kancang to, itu. Jadi memang kalau jangan coba-coba, kalau memang baangin bilang, "Bu, nimbole napa baangin." To, jangan, biar le doi mo maso, mar lia akang kamari tuer le. Betul. Tabea Om Utu deng Tanta Dora dari Om Fen Kompleks Politeknik Negeri Manado. Maaf sadiki kaluar topik, mar masih tentang aer. Torang di kompleks kampus Politeknik Negeri Manado Buha, sejak hari Jumat aer PDAM katanya nda bajalang. Kasiang karna nda ada aer, torang tu hari Minggu bajemaat da, apa, nda pi gereja. Ini kasiang anak-anak mo kuliah kurang jam mandi pake aer galon. Masa le perbaikan pipa PAM so mo 1 minggu. Ini masalah aer kebutuhan utama di setiap rumah. Betul, terima kasih. Terima kasih. Jadi di Buha sana, kang, aernya bajalang. Politeknik. Di Politeknik. Ini ada dari Evi Yuli Wungkana. Selamat pagi. Pagi. Tante Dora deng Om Utu, mengenai topik, kalau tahu cuaca yang tidak mengizinkan, sudah jo berlibur di pante. Itu jo ne, noongan cerah. Terima kasih. Makasih. Dari Evi Yuli Wungkana. Selamat pagi, Timba Ober deng Utu. Di Bitung cuaca lagi cerah. Secerah hati Timba Ober. Mengenai topik, kalau torang mo berenang, torang harus waspada, jangan pake pakaian yang merasa berat seperti jaket, calana jeans, pokoknya cuma torang pe diri kata yang tahu. Kalau jo, apa, bagitu jo kang, Ba Ober, makase. Terima kasih. Banyak. Selamat pagi dari Ibu Fatmawati di Kota Bitung. Oh, di Bitung. Ada dari Herdelin Bawotong. Pagi, Ba Ober. Pagi. Tante Dora deng Om Utu. Itu torang kalau mo pigi pante, musti hati-hati. Jaga itu keselamatan. Terima kasih, ne. Makase. Dari Herdelin Bawotong. Oke. Nah, memang tu keselamatan itu penting. Betul. Dari pemerintah, apalagi ini sekarang sementara gencar-gencarnya pemerintah mo, apa, kang? Pariwisata. Mo pariwisata, memperkenalkan pariwisata yang ada Sulawesi Utara itu tentang pante. Ini pante ini, Utu, sampe di Bola Mongondo sana, dorang bilang tu pante apa kote tu jauh skali itu dia. Iya, pernah top itu, Utu. Aduh, iya, ada. Itu sampe di Bolmong sana. Odo, itu kalau mo pigi ka sana musti dari amper siang. Dari di Bolmong sana jauh to. Aduh, apa depe pante, mar memang katu tu pante itu bagus. Nah, karena banyak skali wisata-wisata pante deng orang cari skarang itu wisata pante, jadi tu pengelola-pengelola so musti taru kira tu keselamatan. Pemerintah le, kalau mo kase izin, rupa Utu bilang tadi, musti lia bae-bae. So terpenuhi nda depe persyaratan-persyaratan untuk mo buka tempat wisata di pante ini dia. Iyo, jadi supaya banyak juga tu, jangan sampe ini pertanyaan, kalau malamisa di pante wisata, sapa mo tolong? Iyo, mudah-mudahan jo sudah so ada depe jawaban buat orang samua, deng depe pengelola pante juga. Dan lantaran sebentar juga ada depe Depe sulut bicara. Sulut bicara. Torang pe dialog sabantar di sulut bicara, depe topik jaminan keselamatan pengunjung wisata pantai. Nah, ko di situ tu ada torang pe narasumber yang memang so kompeten. Jadi, bae masyarakat-masyarakat mo batanya tentang keselamatan-keselamatan tentang wisata pante, boleh mo bagabung sabantar di sulut bicara jam 9, kang. Ada torang pe narasumber dari Kartika Devi Thanos, dia Kepala Dinas Pariwisata Provinsi Sulut. Ada Arianto Hussein, Kepala Dinas Pariwisata Provinsi Gorontalo. Ada Pak Syors. Syors. Pak Syors Randang, Kepala Kantor Pencarian dan Pertolongan Kelas A Manado. Basarnas kayaknya ini, kang. Depe host ada Hendra Asa. Oke, oke. Jadi sabantar boleh mo bagabung di Sulut Bicara di jam 9. Dora deng Utu, kang, minta maaf kalau ada salah-salah kata, so talalu carewet, so. Talalu carewet, talalu bersemangat, Dora bacarita ini. Talalu bersemangat. Jadi kalau ada taslep-slep sadiki bacarita, jang taru kira. Jang taru kira, jang simpang di hati. Jang simpang di hati. Cuma baku sedu. Eh, torang so mo pamit, Oh, iyo, Utu, Dora dengan Utu so mo pigi dulu, kang. Iyo. Nanti torang mo baku dapa ulang. Selamat pagi jo samua. Dah. Dah.